Hallelujah. Kaitor kaham bini khairok ma hamjak ma paiflaya. Haina haijora kaham. Tini bo kaplai ke Kaitorni KOK srangwi nai, ti kaplai ke seng yapri shalai nai. Hallelujah. Kaklai noro bela excited na tini bo. Kaplai ke yapri shalani bagai. Kaplai KOK bai ke. Tini ni sini topik nga ke bobo honwale Abono Soitan Muchungjago Abono seng Kaitorni KOK Kwmajakthwng. Seng Kaitorni KOK Kwmajakthwng Kaitorni KOK bai seng haksalungthwng Twtwi Kaitorni KOK ongkhori thangthwng Abono Soitan Muchungjago. So Abono tini seng tini explain kai srangwi nai. Zora kaham man khaba phari Kaitor no palke seng hambai layan. Hallelujah. Father God, thank you so much. Apa nang besuk sekah. Nang serapsani bagi fani kibia te yakaria. Nang hamjago. Aboni bagi no nini songnari sajala Jishu Kristo te nang sono kurang rekap te nini dokuni borok laike. Hamba Jishu nang bokrok ungoi. Nang sono naikori tongmani bagi. Nini besak ni kaisa kaisa part sang te hamsa zakse nang se bokrok nang se bugrang mani bagi. The body of Christ, yes, jeng nini besakse nini body se. Tini langmawo kaplai Kaitorni KOK kathang KOK nango. So sal brum brum nang arrange klairo afa. Thank you Holy Spirit. Chubana ingi logi tongmani bagi. The khnai tongnai. The kerengjak the body of Christ by prongi shakaw nini thui katharo sarsar subrai. Hamsa zakse kahamse alaitase mazra karese. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Father. Kaplai Jishu ni mumbai kafa. Nintani bebagi yafa. Amen, amen, amen. Hallelujah. So some obo kaisa serai yang thai. Zefro omono serai go. Nini life of problem te shop paigla. Kaplai yang paigla. Nang belai alai deke hamsa zake yapri kaplai ki nang show yapri she mannai. Hallelujah. Naidi Soitani target nini rang paisingo biya. Soitani target nini mungsasuk sompoti no sheknani paisingo ya. Soitani target Abono Kaitorni KOK nini langmao gerei khlai nani. Nini langmao nang Kaitor sara Kaitorni KOK sara tongthwng. Aboso Soitani target. Zefro Kaitorni KOK gereingo. Zefro nang Kaitorni KOK bai gereingi buksango. Okay, azagao se Soitan samung kalaimano, Soitan panmano. Hake bo jem musung te kalaimano. So Soitani first target nini rang paisingo buya. Soitani first target nini sompoti paisingo buya. Soitani main target nini nognu kuno orai poroi ni kalaina paisingo ya. Soitani first target tamon male bahake nono Kaitorni KOK bai ke salriman. Bahake Kaitorni KOK gerei khalai nini langma buksa ke toniman. Aboso Soitani first target. Okay, but kuma borok Abono khel khailaya. Joto na tamni sai tonglai. Busy pailaya. Borok Bible study tabu. Uma duty pailaya. Borok tabu Kaitorni KOK bosoro waisa se girja thangke nangana. Angma o samongo pailaya. O samongo pailaya. Busy tam nang bujiyo. Oba ke borok excuse khailayo. Bujiya ke buya. Bujiya nangse nang tamung na busy pailaya ni sawi tong hongke Kaitorni KOK ni bagai. O KOK zefru kering o Soitan panmano. O KOK zefru nini bisingo kering o Kaitorni kathang kaplai KOK afru se Soitan nini lango samung khalai mano. Nengle o KOK ni bagai o kaplai KOK ni bagai se zora kering busy paile nini yang excuse khalai tongo. Hakewa Soitan no nengba allow nu khalai rekhable residik afrum sidik bagrum basa sidik ana dongso khalai klang sidik ano destroy khlai klang sidi nung no allow khlai tongmani khlai kana ble abuni bagina ni khafang taku te বহুত song khasrang ni tong thok di chiri Kaitor suno belai ka hamjago a hamjak mani bagina sep khlai ro bini KOK bai ke seng kuplong ang thang kanai o KOK je fru chini lango kuplong ango. Hallelujah. Muitu overflow faith overflow by hearing the word of God. Tamung
faith ongkoro poito ongkori payo. Faith comes by hearing word of God. Hallelujah. Poito abo bukhogoya. Poito abo bishingi hoite ongkoro. Kaitor KOK Zefru kuplong sini langmao afroso poito ongkoro. Soitan bo Abono nai tongo minro poito ta phaiteng nung poito bai haksal tongtheng nung belai ligilagai sangsar bai paile bijingi tongtheng Soitan Abono Muchungjago tang hinmale Zefru nung Kaitorni KOK ni bagi zoraria Zefru thaisa pano Kaitorni KOK Zefru nini langmao nini bishingo krei Soitan ba wow get 벽의 르장마스 누글람 벽의 르장마스 Soitan은 nung aba haike 벽의 르마니 klayo Zefru nini langmao Kaitorni KOK krei Abon bagi kengma borok Zefru pailaya hno Kaitorni KOK ni bagai busy hno Kaitorni KOK ni bagai ang belai keno borok no tui bekhata abongo kep matong Kaitorni KOK ni bagai pailaya Kaitorni KOK ni bagai busy pailaya busy zenang mani abono tui se busy zenang mani abono tui se pailaya hnoi excuse khalai thango hungkangke bahing lainai Falitebo kotoke sukrwi sranglayana. Aboni example already sing khanajak. Tepo pori laikya tabuke tebo kotoke bujisinai tebo apply ke bujisinai tangi hinmale Kaitor Zefru phurungo through Holy Spirit. Phola katha ni bisingte Zefru Kaitor phurungo apro phang te kusa kaisa pan doubt chopaya srai ngai thango. Aboni bagino the Holy Spirit, the true helper, the chubanai Zefru logi shok payo life balai easy ngi thang payo hallelujah aboni bagin Jesu Christo sengsara tongpro wairo bai salango ang Zefru o sengsana yakari klango abon norong ni bagi kaham because ang thangi pai je phainai Holy Spirit abon ka special abon ka norong bai tong flainai abon ka norong no chuba flainai aboni bagino je borok Holy Spirit phola kathar bai suba jago a borok ni life easy ngi thang payo buzi mani bo srai ke buziwo a srai ke buzi mani bagai srai ke kaplai ke yapi shewe mano amen abuni bagino Zefru sing bakhaba ke poito khlayo subrai ni jisuno goshiwo te bakhani duglam phyogirewo phola phai shok payo chubawo naikolo sini life no easy khlairewo amen hallelujah Sabuni bagino bakau drumudur tangli nung bakabai tomong na jisuno poito klayo hungke bo kaham samong klay langmarong nung poito klayo hungke te bukubai subrai huni nung goshika hungke nini bakani duglam nung piyogire ka hungke nung saiman sidi at chubanay a Holy Spirit nini bisingo tongo at tongmani bagino nung tini Bible gananawi nung asugui tongoy mano at tongmani bagino nung tini kalay shake Kaitorni KOK no buzioi tongo a tongmani bagino bunisai nung tini zoda nung sengsani samung humung kwbangma virus kwbangma rok abarong nung important engjaglia Kaitorni KOK no nung important engjago nung sengsani lia sukna hani engka aboni bagino sukna hani KOK no tuiwan sugo a sukna hano tui nini excitement zoda tong thok mung zoda sengsar tamung itong engya abono tui nini care krika tangi male jeng o sengsania we belongs to heaven We belongs to God. Jeng Kaitorni se. Amen. Hallelujah. So aboni bagino faidi. Nung tomono Kaitorni KOK ni bagi excited engya. O KOK no khnana ni bagi ni bakha tong thok mung phaya hangka ke saiman de nung Soitan bai khokjakla phaisingo thangi tongo. But Zefru nung Kaitorni KOK ni bagi excited. A KOK ni langmo nung koklong khlayo. Soitan ni phan kri nono khoknani. Soitan ni phan kri nono destroy khlainani. Soitan ni phan kri nono oroi poroi khlainani. Phiaba. Kwbangma borok khokjagui tongo kwbangma borok obo haikeno Kaitorni lamani ongkhori Soitanni lamao himi tonglayo phari sing srai layana Mark chapter 4 Mark chapter 4 sangkhulok layana Mark chapter 4 sangpori layana chapter 4 ni verse 1 ni simyang pori 1 khanadi Once again, Jesus began teaching by the lake shore. A very large crowd soon gathered around him. So he got into a boat. Then he sat in the boat while all the people remained on the shore. He taught them by telling many stories, in the form of parables.
Okay. 나이디 승 사이마노 지수 크리스토 제프로 제키니 키니파나 탕고 borok gathering zodango ho hazard thousands and thousands borokno 지수니 logiwo 당의 비니 부쿡니야 그플라이 kókno knanani bagay. Hallelujah. Even tabuk sing nogo not only tirprawo kwbang ma thayo Kaitorni kókno knanai grai hwnmani tongo Kaitorni kókno khna tongjago te khna layo belai khena excited ke asuk lai khna layo tama hasing tama hapung tama hakishi tama zabra wansuk laya asuk layo khna layo sabni kókno jisuni bukhukti ongkhormani Kaitorni kókno khna layo same aba haino ongkha tamungkha jisu kristo asuk borok bangmani bagai kwbangma borok bini bukhukni Kaitorni kókno khnanani bagai bono kiting laimani bagai bo kaisa rongo asukha te Kaitorni kókno rwngthokma haikaba parable ni bisingte phorongnani sengkha ningso listen khnadik jisu kristo saka asugui tongnai rokno even tin tabo ozorabo norong thani sem chini thaniwo phadi singsini khonjono kokrok onglayano phadi kplaike khnalayano listen a farmer went out to plant some seed koroksa hukbar khlainai maichlwi tlangai thangka kheto thangi sarainani bagai. Hallelujah. koroksa hukbar khlainai farmer maichlwi tlangkha tamni bagai kheto thangi sarainani bagai. As he scattered it all across his field, some of seed fell on a footpath and the birds came and ate it nisao. Khnadi borok koroksa maichlwi sana hnei thangka sarpuro baksa maichlwi lama kalaikha hake toksa toktoi rok phai sawi khibika. Hallelujah. Naidi hukbar khlainai maichlwi sanai maichlwi okay jefru sanani sengkha okay baksa tamung khanisa lamok laikhanisa. Hallelujah. Kaitorni kók ongkhoro जों खोनाव नायदि दाबुक मोबाइल टिभि खोनाव गिर्जा थांखिबो खोनाव बाइबल स्टाडियाव खोनाव फेलोशिपफ्राव खोनालायो जेखिनि खिनि खोनालायो जों फियाबा तामुङै थां बाक्सा लामाव खालायखानिसो हाखा लामाव खालायखा तामुङै थां तक्सा तक्तिर फाइका सावि लांखानिसो इन्ट्रेस्टिं ना. Hallelujah. Ozaga lama hni samani. Ozaga je sarjakmani. Oze maichlwi hni samani. Maichlwi bobo honmale Kaitorni kók. Lama hni samani bobo tamo. Obo bokha. Okay. Bokha phano abo bobo hai bokha lama category bokha. Bokha no. Abo hano abo hayable haya hna lama bahaya yadaba. जे लामा अब हानि नो ओके जे लामा नि कोक साइ दङ आ लामा अब हानि लामा नो अब हानो ओके दाबो Kaitorni kók खोनावो नोंबो खोनावो आंबो खोनावो जतो बरनो खोनावै बर थां बोखावनो थाङो ओके बाक्सानि बोखाबाबा हाय हा फानो लामा केटेगरि हा बाबा हाय Ainti borok laisho thang laisho khlayo. Okay, ara tobrok bu phayo. Awon bagi ne tam kha tok phaika kalai sakena maichlwi no khosai sawi thang paike. Hallelujah. Jefru nung amahai category o tongnai mane chonchol category. Ayantui nung mosanobo himreka mosoinobo himreka okay. Kwbangma sungsani wansukmanobo himreka sungsani tomungnobo himreka tongnobo birka lama mane tamba aratai kono bada krikya je thara musulman thangpai khlaimano dini kwbangma borokni life obo haino bini life obo hai ara kwbang category borok haino thanglaisu khlaipangno tongo sungsani wansukmabo tongo okay kwbangma samung nungmung samung sitra nungmung sitra mane mix up bo Kaitorni kók no khnana muchungjago. Hai deba, angoro tonglai oro tonglai abahai nya deba. Abahai je
category tongnai borok rok tamungjak jefur kaitoni kok kalai phaio bo yasagi nei mea bahake yasara ek sokpai ke logi no abo hapka hangkang ke no aje thanglai su khlai tongnai rok boroni odikar pai thanglai so klai saka tam khlai maisli no nori khibiro horo toksa phai tam khlai maisli tlangi thang payo toksa phai tam khlai ko jaga sungno go a maisli no sawi khibika ni saw khonadi borok khoroksa maisli sana hni thangka sarpuru baksa maisli lamao kalaikha hake toksa tokti rok phai sawi khibika je maisli tongna nangmani a jagao phiba a maisli tongui mali a jagao je tongna nangma jagao tamungkha tok talangi thangpai kya khogui talangi thangpai kya sawi thangpai kya Hallelujah. Nung ang tomung no Kaitorni KOK Kwmajakthwng Abono but abo tomung no oro tongya hangke abo ongkhori thangpayo khogui talangjago sawi talangi thangjago hangke aro kono benefit kare aboni bagai tini kema borok Kaitorni KOK khogui talangjakmani bagai tikhai talangjakmani bagai sawi talangjakmani bagai tamungjak je kplai khaya prishara nangmani aya prino shawi manya Hallelujah. Maisli saro mane tamba, maisli kelayo mane tamba hawo, abo torna nango, abo torui buthai thanya ni nango. Paritebo seng thanglaya nang, hagate buzilaya nang. Baksa ba ha kerei, thani holong sikio kelaikha. Habang thaya ni bagai, maisli daktino bumuk perka. Ulo sal kasawi phaipruke abumuk glei ramprawi thangka hake yarung kwbáng suklai manyani bai daktino hoisawi thangka nukhnable obahai category bkhabo tongo abokha holong siki bkha okay ha kisa mission langjaga holongo gring yaro arobo musuma tongo bkha kaham kisisa tongo tongmalu tongo ha tongo kisisa aiporo bobahai category abo holong siki category a holong saka kalaikha hake tamngui thang asai mala asai khö asai angya Kaitorni KOK by encourage engkha engya hnnaya engkha kha basaka bomungo perkha phiaba bobahai category holong category holong category bukha abuni bagi tamui thangpai kya asai mala asai kya jefro sal pasaka kalai sakena komori thangpai kya Hallelujah. Aba hakena sungnogo baksa ba busulongo kalai kya busurok tor sawi abumugno kholawi khibika hake buthai thailia ti kese category obai botongo borok kalaikha busulongo kalaikha nisa bkha jotonin tongo haipono an thaisingo samani hai kwbang ma twijak baksa lama category bkha baksa holong category bkha baksa ba bobahai category busulong category Kaitorni KOK tori manya busuk category ni bagai holong category ni bagai kisisa bumuk per phayo kisisa torna nei amahake bokrok ti sawi phayo phiaba busuk category ni bagai kholobui payo holong category engmani bagai tamui thang tormala toro hoisawi thang payo lama category mani bagai tamo togrok phai sawi kalangi thang sawi thang payo baksa ba ha kahmok laikha bumuk perkha torkha lokha hake buthai thaikya baksa thamsi baksa doksi baksa ba sara thaikya Jishu hai hne KOK mathaka
khunjo tongkheba kókno khnadi interesting ke last ni part naidi do je last so klai mani abo ka hakaham abo ka bukha kaham Kaitorni bagui simi bukha a kahamo klai mani abo tamung kha sungnogo baksa ke 30 ta thaikya baksa 60 baksa 60 ta thaikya baksa 100 baksa 100 ta thaikya hallelujah tini kuma borok jealous tam sai jaman o borok normal borok si bokhe borok asa Kaitorni hamari manka bukha category tomna ha kaham ko khanga ketamang 100 ta thayo normal ha kaham no aba hamya happen 30 ta thayo baksa ke 60 thayo hallelujah abon magi blessings nini bukha bo bahai category nang bahai ke Kaitorni KOK no receive khlai bahai ke Kaitorni KOK no nini thani nang tor amos question ka ke hallelujah nini tomung no bukha Kaitorni bagui simi Kaitorni KOK ni bagui simi ke nang 100 thainai 100 ta thainai nango nang 100 ni slaba dem kwbang thainai ga 30 ta thaimani be 100 ta thaimani phelai bla na ambangi borok jefur Kaitorni KOK boy kplai khaya prisho hunmani tamba bini thaniwo je Kaitorni KOK klai kha a KOK 100 ta thaikya aboni bagi botasha joda baksa 30 ta thaijak okay 30 ta thaijak to chawangnai bla bo 30 baksa 60 baksa 100 so aboni bagi no boba hai category nang tongnamuso nini bukhana nang boba hai category ke sanamui tong nini bukhana nang boba hai category khlai tong Kaitorni KOK ni bagi nini musu mabiang phaisingo Kaitorni KOK simida nakeba sangsar phaisingo boda nini bukha boba hai category lama category da haina thanglai su khlai tongo na holom category da hakriya jagabo nakeba busu category da hallelujah fiaba je hakaham category ke boba hai fiaba hakaham bo tinta category sawo jaga baksa 30 thayo baksa 60 thayo baksa 100 thayo hallelujah Kaitor kaham bini khairokma hamjakma tipini hamari rok pai klaya Kaitorni hamari blessings abo jesukbana kafradi nini phanbai manya but jefur nang bukha sak nang bedagoi ruwo I Kaitor nini no ang sangsar ba lenden krei nini si ang ani bukhan nini si nini KOK no ani bagi bebak nini promise abani phan ani protection jefur aba ken poito khlai sugui sak bedogoi ruwo Kaitorni KOK samung khlai mano but nang Kaitorni KOK go hwnwibo khnawo sangsani KOK no bo khnawo nang Kaitorni KOK hwnwibo khnawo sangsani samung humung aing phaisingo bo nini aba hai hingel ta mui thang confused ngi Kaitorni KOK a KOK samung khlai mi agi thangani langmawo kubui KOK sungo sungsano tongo abo ihi hinjakna ya sangsani samung humung bo engage thing no tongo but Kaitorni KOK bai no sung ya prishana nangnai a KOK no sini langma kuplungna nangnai a KOK no samung go bo nukjana nangnai a KOK no ya prishetini bo nukjana nangnai a KOK no nukhongo bo nukjana nangnai a KOK bai no bebang thayo no sung ya pri kplai ke sung shelainani nangnai amen hallelujah praise the Lord ojaga bo explain khlai samani abono bosen porilayan faidi afro jisu borokna hai hinai sengka norok rong thongma no romui mani adiba hake norok bahai ke te rong thongma rok no romui mannai sila asamai bo Kaitorni KOK no saro baksa o KOK no khnawo khnama logino soitan borok ni bisingni o KOK no sarjak no tlangi payo omotui borok rok no lamao klainai maislei baksaba o KOK no khnakheno khapang srangjagoi abono khaosobo tamokhe bo borok ni bukhawo tamokhe borok ni bukhawo hapsugyani bagoi borok kwbangma dogoi tongoi manya aboni bagoi no o KOK ni bagoi tekto manfrokhe eba satok jakfrokhe borok phatsa uslowo omotui kheno borok rok holong sikuwo klainai amasli baksaba a KOK no khnawo tamokhe
borok sungsani kok wansugo rangrino mokol sungo pia podrepot musungjago abo baino okok kobol jagai thango hake rwthai thaya ango omotui borok busulongo sarjaknai maichlwi baksaba kókno khnawi khaosobo hake rwthai thaijago baksa gothamsi baksa doksi baksaba basara omotui borokno haka hamo sarjaknai maichlwi. Hallelujah. Verse 13 isimi verse 20 jora. Ora naidi abon bang different category. Different category bakha. Baksa khana tokjago Kaitorni kókno. Haibora khana puru simi excited. Te bishingo daya. Hage tamui thangja kmai thangjago. Baksa khana bala khanao. Haibora khanaka ongkhori thangpai kya lama haita. Son. Hallelujah. Baksa khanao khanaynya. Haibora bukha te kaisa jagao. Habo tongo holongo tongo ni sedo bara. Kalaimal holong sakao. Kisa ha tongo ni ba. Pepalamal peplao. Haibora bukha bian kabangma sangsar phaising ose. Asaimal asayo hoitang payo. Baksa sege excited no Kaitorni kók bau basao. Hikir basao. Biaba bini abo sangsar basage gerab jak. Busu khaike berak jagabo. Rangni bagi wansugi tongtiro. Bini mokol sungmani aing sangsar phasingobo. Ake tamangi thanga koktori manya. Thima thango. Hallelujah. Kapang serang di tongtong di. Kelai sakit nong saiban di. Nini bekha. Obo Kaitorni kók ni bagi. Or Kaitorni kók kuplong unani nangnai. Asuk soi poideng nani nangya. Relax ndi. Kaitorni kók no kuplong khalai di. Dadi bishingo. Kaitorni kók se samong khalai nai. Or busulai hini sao. Busulai ha kahamo simi kalai ke nango. Tornani daito. Abo malik niya. Atornan daito sabni ba. Je kheto malik de ba. Nini bekha nang torna nanyable nang bekhao Kaitorni kók simi supung de. Kaitor se a kók ni bisingte nini langmo selaijak mung to phainai. Nini langmo blessings to phainai. Nini langmo hamari to phainai. Amen. Maichlwi sarnai sasim saro. Tornai sababa. Malik. Mai bahaka tor nang na toriri. Haka hamo sungkiklai rio Kaitor toru wa mai no. Rwthai thairo hani onojai. Haka hamko keba 100 thayo. Normal ha hangke ba 60 thayo. Kahamno haipano asuk sasugya 30 thayo. Tabo nini are duty tamba. Obukhani joto hamya tongmarano. Onkorik. Omo Kaitorni kók ni bagi simisi. Ora Kaitorni kók simis tongna nangnai. Kaitorni kók no kuplong khlai di. Hallelujah. Zefer Kaitorni kók kuplong Kaitor samong khlai ne relax ni. Nang Kaitorni kók kuplong ongdi relax ni. Kaitor samong khlai nai. Nang niji saiman glang nang bufra se develop ngi thangka. Nang niji na saiman glang nang bufra se khamari ginang ngka. Nang niji na saiman glang nang bufra se chance ngka. Nang niji na saiman glang wah ang o category shop pa kya haida. Wow. Tangai Kaitorni kók no depend khlai ma bagai. Kaitorni kók no khunjo kakraka khana ma bagai. Te kaplai ke bakhau soi namani bagai. Amen. Hallelujah. Nang tension nara nanya. Boro joy phoideng layo. Relax ni. Just khana di concentration ro di. Kaitorni kók te bakhau su di. Heper tang di. Meditate khlai di. Okay. Khana ka ke no haina tik nilar tang di. Aboni bagai no Psalm number 1 no sungnogo. Meditate day and night ni sao. Je khanaka ko abono one suk di. Day and night. Horbai, shalbai, one suk plaimang no tongdi. Tini kengma borok Kaitorni kók khanao. Haipan abono tu one suk ya. Khanama log no. Pudok pai thang ka haina sungsani samnga engage ngi thang.
응디 땅디 헨마니야 승산이 사몽 똥고 니니 사크리 똥고 비즈니스 똥고 딘 하지라 클라이장아이 똥고 탕디 but 제프로 능 사몽 클라요 완숭나 바기토 뭉사쓱 니랄카 아수나 나게블레 이벤 힘뜨뜨이버 완숭이 마노 사몽 땅뜨이 완숭이 마노 제프로 완숭고 승산이 꼭노 따 완숭디 능제 크나마니 카이토니 꼭 아꼭노 완숭디 day and night 완숭디 day and night 제프로 능 meditate 클라이나이 akaudo wan sungai afurta mungai akok ni langmo somung khlainani sengnai akok ni langmo thezagi thangnai hake akok boiteng yapri shawi mannai amen hallelujah Kaitor kaham bini khairok ba hamjak ba pai flaya Soitan jaga sampoti ba interest kri bo jaga sampoti hanu seginai mano jepro Kaitor KOK ni langmau kri nini nukhungno je divorce sungai mani tabuk Soitan abono pula interest nini nukhungo Kaitor KOK jepro kri ungo divorce khlairi mano nini nukhungo jepro Kaitor KOK kri ungo bemartik rui mano nini langmao Soitan okay just nasingi simis tongo bufro Kaitor KOK nini langmao kri ungno jepro nung Kaitor KOK bai kri ungnai jepro Kaitor KOK bai nung haksa lungnai jepro Kaitor KOK bai nini interest kri khnawo tiklai rohoro abahai jorao ngi Soitan phanmano aboni bagini paralyze sokpayo aboni bagini bisma sama sokpayo aboni bagini kwbangma tekto sokpayo aboni bagini kwbangma satok jakma sokpayo hallelujah jepro Kaitor KOK tongo satok jakma paipanose nung basawi tongi mannai satok jakma paipanose nung krakhe basawi tongi mannai singora thasingo pori puronogo kma boroktam tongba satok jakhangke no borok Kaitor KOK dot hne ongkhori thangpayo aro kutuli payo ajagani but satok jakba phaima bai nini sinimung kmaya bothar jakmung sokpai man bai bo nini sinimung tei kmaya nung tomur Kaitor KOK no basao hungke amen hallelujah so khapang khasrandi tongthokdi Kaitor KOK khanmani abo erengya abo sini phanse o KOK jepro chini langma sokpayo chini bukhau kuplong ungo poito sung tajango poito jepro jepro kwbáng ungo sini yapri samani juda ungo Soitan kirijago sini yapri no sini yak bera mano sini bukhungni ongkhormani KOK no Soitan kirijago tangai chini bisungo Kaitor KOK kuplong hak kuplong ni bagai keplai KOK ongkhoro keplai yapri sajago keplai yak aboni bagai Soitan thor ke kirijago tangai jepro chini Kaitor KOK chini langma kuplong hallelujah ajaga Soitan tei tamo keplai engphai manya Soitan aboni bagino first bini naharmung aim goal tamo male jeng Kaitor KOK bai haksa lengtheng Kaitor KOK bai kri engtheng jepro jeng Kaitor KOK bai kri engo Kaitor KOK bai haksa lungo Kaitor KOK bai lenden kri engo Kaitor KOK no jai khlaiango Kaitor KOK no respect riango Kaitor KOK no bukhau suyango apro Soitan phanmano de kwbangma problem kwbangma bipod kwbangma jengja kwbangma samungsaya kwbangma lama muthubire phayo Soitan apro se phanmano apro se nini langmao oroi poroi khlai payo bufro jepro Kaitor KOK nini langmao kri jepro Kaitor KOK no neglect khlayo jepro Kaitor KOK no wansugya jepro Kaitor KOK no nini bukhau tonya apro Soitan tam khlai destroy khlai oroi poroi khlai so saimandi Soitan first naisingmani tamo bahake nini aroni Kaitor KOK no nori tlangi manno bahake Kaitor KOK ni okay Kaitor KOK ni aron nori tlangai nono dongso khlai man amos bini planning Kaitor KOK kmakha Kaitor KOK krikha mane nini langma bo samung khlai man kha hallelujah Kaitor kaham bini khairokma bini hamjakma pai flaya abuni bagini nung bok category o tong tabu al lama category o da check khlai nai di hallelujah bok category o tong a holong shiki category o da hakeba aje busulung category o da hakeba a hakaham category o da bok category o nang tabu hallelujah check khlai di Kaitor Muchungjago alama kaham musung ya appreciate aha kaham musung tongthang hallelujah lama category bakhata khlaidi sungsane al lama nang nai ne di kaisa road lama ara sui bo himo ara tok bo bir phayo ara gari bo choliwo musuk bo himo tractor bo thango lama bo ara hai thanglai suklai tong so nini bukha bo hai 어른은 생산이 꼭 생산이 완숙마 오케이 할게봐 땀나이 끄방마
samung nung mung sitra okay on sung mung sitra aba hakira obukhana nung tonnai koi category khlai nung obukhano kaisa category nung khlai di ha kaham category okay holong hai bukhata sram de bono soishe kaham bukha aboni bagino elam bago sengnugo o bukhano kaham khlai mannai soi bukha kaham khlai mannai abu sabum male abu kaitor simisi hallelujah so nung jefro kaitorni kogo truk truk tongnai ham munnani sengnai okay owai sabaino je perfection o sok paine aba haibuya owai sabaino je nung pura chance ngai thangnai aba haibuya truk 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 ke hallelujah nung jefro kaitorni kokno khnanai thaisa khnanai slaijak mung sok paigranai nung yasagi na khabono tei thaisa khnanai slaijak mung sok paionai tei thaisa khnanai slaijak mung sok paionai aba ka thaisa khnate nini life change ngai thangnai amen hallelujah so abuni bagino effort aseng nang haino uflaka fala tangni just relax ngi kaitor samung khlai tongo tangi hin male jung je category o tongo tabo o category wa hamia category ya tangi male o jishu final slide sekang category ni abu joda jishu phayei theyei kplai ke thangi basa mani yaguli borok abu joda tangone jishu christ thei paika mane tamba joto boroni bagino thei paika jishu christ thei kosok mane tamba joto boroni bagino kosok rakha jishu christ bigrang paika mane tamba joto boroni bagino bigrang paika jishu christ kaham no khlaika kok khana ka mane tamba joto boroni bagino khana ka amen chini kaitor belai kaham buchuno belai ke hamjago bo srapchani bagi phan sono khibia srapchani bagi phan bosono yakaria hallelujah ai yakaria akhibia ni mari jisu kristo no roi phunoka abuni bagino chungberai talika kaham tangi henmale jisu kristo theiman yabulni borok jisu kristo thei kosokmani yabulni borok jisu kristo ni bahan sekakjakmani yabulni borok jisu kristo bigra ngei ganang ya farmani a ya farsa ganang a category a generation ni borok rok sungtabu a khairokma a grace a bishing ni borok rok sungtabu abuni bagin sungbalai talika kaham sungbalai hamsa jakse amen hallelujah so abuni bagin bakha udru mudru tangdi kaitor muchungjago jung bini kokbai kuplong ongthang bat soitan muchungjagya sung kaitorni kokbai kuplong ongthang soitan muchungjago chini langma kaitor kring hake bo samung thlai mannani bagi but kaitor muchungjago tamo sung bini kokbai kuplong ongthang te kaplai kha ya appreciate abuni bagin tabu choice mangsi jekhini kini jisu samung kaham khlaikya nang abono gode goshi choice nin thanibo okay jisu ni thei kosakha nang abobai katharangkha nang abono gode goshi choice nin thanibo hallelujah kathar nang already but nang tabu goshi wi appreciate senaida se abuse tabu kaitor muchungjago bini kokbai sung kuplong ongthang soitan muchungjago sung kaitorni kokbai haksa langthang choice nin thanibo nangke kaitorni kokbai de kuplong nai na soitan je muchungjak mani sung kaitorni kokbai grei khe tongthang aba hai a category du nang thangnai choice nin thanibo hallelujah praise the lord sung daily ni khana lai kaitor kok nai di khrate zora kaisa nang aba hai ngai thangnai tomung nang khunjor ke khanaya sui na la yangke do kokno bang khana jak sabla do ko kuni interest kri kha do aba ang busi jak aba ke nang excuse khlainai tomung bu khau su yangke ban je propana nang Zephros pano nang kaitor kokno receive khlayo te abuni profit nang saimano nang kaitor kokno kathang ni Zephros saimano nang any kok any patience any birds nang aro khunjur ke khananai te nang khunjur kaisomnai te kaitor je bless khlayo jetu bini kok kathang ba a thaisa kok a kaisa birds a patience ni bisente kaitor wai kaitor bless khlayo hamari khlayo sino sini katal sini langmo je nangmar abono ya faru amen hallelujah so abuni bagino faidi daily kaitor ko khnao abo proud to ungjak nai no ba tong thok mung no but tomung yasagi narai ya hingke a kok thaisa par joni no kri hingke a daily khnamani kuno jaga sugyang nai magnang khaino tiyo kosok ma hike abo kosogi thang pai nai so daily khnao thing no tongo but daily yasagi bandana nangnai daily sing receive khainana nangnai daily sing bujiwi nana nangnai hai khnao hunai simi ta khnadi okay yasagi nadi abuni bagin tam saba khunjo tongke ba khnadi ni sao gomo borok khunjo oro hake phunugui tongphano
khunjo te kaisa jagao bkhate kaisa jagao borok o jaga asugui tongo khnai tongo honpano khunjo te kaisa jagao bkhate kaisa jagao khunjo orono tondi bkha orono tondi Kaitorni KOK no kuplong ongdi Kaitor Muchungjago so KOK kuplong tung te kapla ke ya appreciate abuni bagino Romans chapter 10 verse 17 why porina darabo faith comes by hearing word of God ni so poito bahake payen male Kaitorni KOK khnamang se payo hallelujah hari khnaong ke soisekan khnalai nai yasa gung soisekan yasa ke darak lai nai haino buido srangwi bo sang khnalaya haino tamnai Krisana khaba Kaitorni KOK no porina nango abai ni bo sang porilaya bahake soisoi bujinai ja soisoi yasa nai ja abai ke sang khnalai nai te yasa gai sang nalai nai amen chini Kaitor belai ke kaham bosuno khibia bosuno yakaria ashike hamjago hamjakmani bagino solution simiso yafarsiu solve abai simiso yafarsiu Jishu Kristo ni bisingte joto problem ni solution no sono yafarka Jishu Kristo ni bisingte joto question ni answer no rekha Jishu Kristo ni bisingte solve khlai rekha bebak jaga wono hallelujah abuni bagin relaxing di tangi relaxing di nisa nung wana mani bai sungsani virus kamai de thangnoba nung wana mani bai nini nukhungo alaida gonang sodo sokpainoba nung wana mani bai nini langma extend dangnoba nung wana mani bai molbrum ni langma sodo sokpainoba sokpaya nung wana man nung kiri mani bai mungsa solution gre so abuni slai saiman chidi ozora wana naniya ozora kiri naniya ozora sundro masana niya ozora Kaitorni KOK bai kuplong nani ozora Kaitor hamari khlai rwmani jago sing basa jakba sing tongthok nani se te Kaitor hambai rwnani se abuni bagino sing 1 Thessalonians chapter 5 ni verse 16 17 18 sing nogo tamo duty sini tabuk tongthok phlaimang tongnani tangai Kaitor kaplaino sini langmau yafarka tamo duty sini tabuk suri sanmang tongnani tangai sing agi Kaitor bai haksal tongmani tabuk Kaitor bai ganang piuka tabuk sing Kaitor bai wai salbrum bebak zorawono KOK salai manka so abuni bagino suri san phlaimang Kaitor bai KOK salai phlaimang tongnani se next sing tamo faidi bebak zorawono in every circumstances sing Kaitor hambai relayane tangi hmale hambai rejaknai simise samung masamani Kaitorni jare gathang tongmani Kaitorni jare yapri sewi himo Kaitorni jare accident kre Kaitorni jare samung sao Kaitorni jare sakiri Kaitorni jare business Kaitorni jare bebak je langma mani tongmani Kaitorni jare so every circumstances bebak zorawo Kaitorni hambai rwnani simise tabuk hallelujah so tinta point no salbrum muitu nardi ang thangnai rogo share khlaijak tongthoknani tangi tongthok yangnani ba Jishu Kristo thei thangi ba samani bai sumsok gonang category olia Jishu Kristo ni thei ksarmani bai sing tabuk kthar category sokpaikya Jishu Kristo ni bahan sakak jama bai kaham category sokpaikya Jishu Kristo bigrangma bai gonang category sokpaikya tabuk tamni bagi moknani tabuk tamni bagi singte mukti khiklainani tabuk tamni bagi singte de kablainani tabuk tamni bagi singte sundro masalainani tabuk tamni bagi singte mukti khiklai lainani tabuk tamni bagi singte kirilai homnino klibra lai tonglainani amhai category ulia sing tabuk tang himale Jishu Kristo singno abahai category or nokmani bagai abahai thimung category o kirijak sundrujak category o singno nokmani bagai abahai sing jagao klaijak tongmani singno nokmani bagai tam khlaikya bobbai thang bebagno a sundrumung kirimung aje hamya sumso sitra bebag bini sakaro zoka te bini kaham blessings okay alaida mthangjakmung a bebag nsini langmo yapare rekha hallelujah ge tabuk tongthok nani diba je jini sing Kaitor bai haksalangai ashuk jagao hamya category klaijak baithani phanbai possible nangri aroni ongkhori phainani abuse klai sake Jishu Kristo ni bisingtui tabuk sing receive khlaikya klai sake singa kahamno mankha klai sake Kaitor ni kuni borok angkha klai sake tongthoknani ap sepno sing mankha keba tangle sing moklainani ba phaidi tongthoklai sinai phaidi bagrum barsai masalai sinai phaidi Kaitor ni mungno kusuk khlailai sinai phaidi Kaitor ni mung sing sasaka lobjak siting sini bisingtui hallelujah Kaitor hamari khlaimani kókno sirigai salainai
Jisu Christian thei ke saro isana kathar khlaimani kókno sirigi salainai Jisu Christian bahan sakakjang mai hamka phadi hamka ni sirigi salainai te kaitoni mung lobjak situng abobai tangmala kaitor samungka ham khlaimani ko a samungka ham khlaimani sini langma sokpai kya akka ham tabuk sung receive khlakya hakeba akka hamni kókno je pro sung sawo afur kaitoni mung kusu khlobjak lagdiba afur kaitoni mung sung sasang lagdiba haga kaito nono sanamka ano sanamka tabu kaito nono sanamka ano sanamka o sanamjak borok ro kaitoni mung kusuk khlaya hangke tei sabuni mungno kusuk khlainai malikni mungno kusuk khlaya hangke tei sabuni mungno kusuk khlainai kaitor ba abuni bagino sungno sanam bole jate chini bisingti bini mung sung sasangthung chini bisingti bini mung kusuk khlobjakthung sung kahamo tongoi bini mungno kusuk khlaitung sung kahamo tongoi bini mungno kusuk khlaitung sung kathara tongoi bini mungno kusuk khlaitung sung hamsajak hamari ganangke tongoi bini mungno kusuk khlaitung kaitor ba abono nai bole kaitor musungjak ma ba abono bole Hallelujah. Sing hai sing sana tui wala laitung, sing sana hai lo pek kelai lai, hai lo sundro lai kiri lai tongtung. Abuni bagi to kaitor sing no, os sing sana rohlia ble. Abuni bagi Jisu Kristo ba sarai ke zepro os sing sana tongo salangka ble. Tamuni salangka naidi tok saro no bo ang sanamo. Okay, o kumrong no ba ang sanamo. Okay, os sanam zagro. Okay, bonase asike nai thogri toni mano hunke. O kumno sa nai thogri toni mano hunke srap sakar sa kamai thango haipano sangbono musangro hunke ha o je toksa tokti rong nang sanamo o toksa tokti rong na se alai jak toni mano obab kri ke toni mano oke khushi ke maniroi pungroi toni mano hunke nono ang ani yak bai thang bai sanamo nono ang khushi ke toni man galak diba nono ang alai jak toni man galak diba nung tangi wana za nung tangi khrani hni wana nung tangi teni shoni hni wana nung tangi future hni wana o tograng na singnai di borok khnani bagi wana ya o khumrong na singnai di borok khnani bagi wana ya borok se asik tong thogoi khushi ke tong abo srapsani life se srapsani langma manmani al langma no tse borok asu khushi asik tong thogo hunke nung angle molbrum ni bagi se hunke sing busuk tong thongnani nang nung angle molbrum ni bagi sin ke ba tangi sing khana ni bagi wana lainai khana tam sanai khana tam nangnai khana tam khlainai future thinang ni tangi wana jakban nung nini thinang tam ngai ning saide manba nini thinang kaitor ni ya phaw ya diba nini thinang kaitor ni ya phaw nini future kaitor ni ya phaw haka kaitor su nini logi hinke tam ni bagi ning wana jak ha nono tini saro ke bo khana nono sari man ya diba nono tini samung re khang ke bo nono khana samung re man pia diba ha nono tini azina ni sebro ke bonono khana azina ni sebri man pia diba nono tini sufficient je nangmani arrange khlai ro ke khana bonono arrange khlai ri man ya diba tangwana jakba nungwana ke solution da phaino ba nungwana mani bai solution phaiya nungwana ke soitan se phan mano nung kiri ke soitan se phan mano nungwana mani bai kiri mani bai sundro masame mani bai kelei bara mani bai nung soitan no se phan roi tongo nung ta kiri di nung ta wana di nung kiri ke nung sundro masa ke nung kelei bara ke soitan phan mano nung soitan no phan ta re sidi nung saiman sidi nung hamsa jakse Jisuni theibai sosawi katha khlaijakse Jisuni bahan sakak jakmani bai kaham khlaijakse Jisu Kristo bigrang mabi nang ganang khlaijakse Jisu Kristo nang bakhabai poito khlaikanable nang subrai hni gosi khanable nang akai to nukuni borok ngkha nang saimaya khodiba nang kai to nukuni borok bakhani doglam phiok jak nang tabu phola katha ni logi tongo nang hamsa jakse Hallelujah nang erang dia nang balai hamari ganang se nang balai hamsa jak sa sa jakse haka asuk kaham asuk better category phaiba baki nang wana jagi tongphiba nang bahaki kiri jagi tongphiba nang bahaki sundro masai tongphiba tamno tui sundro masa tamno tui nang kiri virus no kiri nono samani nang khana diba sangsara jesek ban virus kuplongthang ni nang gana phaimanya nang rog no kiri tong nang saimai diba kaitor promise khlaimani jesek ban rog kwbang mangthang a rog ni nang gana phaimanya nang saimai ni diba kaitor promise khlaimani Bono hamjaknai bini nukuni borok ni bagai sorgoni hazar swari rohoroi bo protection no ro nang saimanya diba kaito nono promise khlaika nini bagai sorgoni hazar swari as a protection as a bodyguard hisabe rohorjak nang saimanya diba hazar 10,000 panangra siteng bemar virus nini gana gini juddo phanangai tongra siteng nang secure position no nini bagai hamya kre nang belai great belai secure abahai safety position no nang saimanya diba Hallelujah. Kaitor promise khlaikable. Kaitor kogro mane I Abraham na kogro kha odeng kha promise land pada phaikabo phaika. Hallelujah. Kaitor kogro mane abahai nongo. Kaitor I mane ihino I mane ino arata ihi krai. Hallelujah. Already kaitor no promise khlaikya kok se rakha ke ba tamni bagai sundro masa na
bini kok so basa di a kok no so kuplung khlai di a kok soitan khokna nai tongo abono so nung soitan khokna ni tar di soitan sep tar di je kok nung khlai tong mane o kok nono pogrona ni bagi soitan lama nai to gitango okay tok sa phama ke nindo ni sawi ti khlai talana nai tongo a kok no okay holong sikini hake nono tam khlai tong basar na nai a kok aba hai khlai nai tongo a busulung ni hake okay aje basa phano bahake bothari kibi manpi a Kaitorni KOK abono soitani siesta aruni sinung yokdi hallelujah bahake tawan sugdi tawana di ta kiri di ta sundru di nang wana o kiri o sundru ke soitan lama mano khogoi tlango so ta khogjak sidi soitan ba khognani botharnani sokomornani phayo so nang tangile soitan bai khogjangnani botharnani te sokomor jakna nai tongba ta sokomor jak sidi ta bothar jak sidi soitan bai ta khogjak sidi hallelujah so Kaitor promise khlayo a promise sung basalayane tangle bini kókno chini babe bebak bini promise chini babe bebak bo kókro mane kókro no aratai kuno doubt nangjak nai chini kre doubt khlayo mane no nang Kaitorni KOK tamnai keple nai te Kaitorni KOK basai mai nai je borok doubt khlayo okay je borok bakha odru mudru a borok yapri kaplai ke sewi manya hallelujah abni bagino oro obah ke sawo bononong bini kang bekrang baike kobului tonnai Psalm number 91 verse 4 bonono bini bekrang baike kobului tonnai bini kangkhungni saklomo nung tongthai mannai bini kok narakmani abonini phuibai sakno katirnai ngana no khnable Kaitor je kok narakmani abos nini katimo Kaitor tam kok narakhaba tam kok rekhaba tamo angnono khibi angnono yakaria tam kok rekha Yesus Kristus tenim ketharse tam kok rekha Yesus Kristus ni baham sekak jama bai kahamungkha tam kok rekha Yesus Kristus bigrang ma bai gnang angkha tam kok rekha Yesus Kristus bai thansang jagra borok katal tam kok rekha nang tabuk Yesus no subra hini go sima bai nang ma thangjago se tam kok rekha saiman khanable okok basa sidi nang ketharse nang kahamse nang mazra krese nang gnangse nang ma thangjak category se Kaitor kok rekhable Kaitor kok rekhanable a kókno nini katimung abo nini phoi hini sanable ro hallelujah bobini kangkhung ba keno kholobi tonai saiman sire Kaitorni kangkhung abo tok ni kangkhung abo tamnai sikurung ni kangkhung ya Kaitorni kangkhung a kangkhung bisingo sunung tabu nang besuk jara safety nang besuk jara secure nang saiman sidi hallelujah bobini kangkhung sakolomo nono tongthai renai Simon kanable chini tongthai borok Kaitorni nukhungo Kaitorni kangkhung tolawo amen bini kok narakmani abo nini phoi hini saw nukanable bini kok narakmani Kaitor je kok narakmani abo tamo ani phoi nini phoi te sakno katirnai engane te bebak jagano sung kati tongi mannai so basa deoro tapok dio kongno muitu khlaimang no tongdi amen hallelujah jesapano horni kirimung phanangtung salni kirimung kwbangma tongo samsaro horo kirilaipu salo kirilaipu asugo kirilaipu virus kiripu okay bemar kiripu obai kwbangma jaga borok kirilai tongayo phebo saimandi nini phaising sasai klai phano okay nini yagra phaising chi sai klai an tamoke aborok nini ganao phaigla amen te wai busuk okok rono porilai sinai hallelujah haipano da pogi thangnai ta poksidi hazar nini yagra debra jasuk pano problem jasuk pano hamya tongthung hai pano a hamya a problem no nini ganao pano basa phai mangla hai nin sablero tamo ke aborok nini ganao phaigla phaimaya nini gana phaimaya ni gana phaimanya khushing sidi tongthok sidi tabule munai sidi tabule tongthok sidi tabule ya pressure sidi hallelujah borok tamsa khanawi kunu dangno ba profit da tong kre Kaitor tamsa khanadi Ini borok ni kókno khnalai mangno arabo kirijak layo arabo sundro layo arabo walai layo arabo kak layo arabo abung layo tak khna sidi borok ni kókno Kaitor tam sabo se khnadi Kaitor obono sawi tongo yagra debra jasuk pano problem thung yagra debra jasuk pano hamya faiten yagra debra Joto phan nangai tongra situng yagra debra jasuk virus kotor phan phagira situng a virus manjakhun badap sak thithango aba category virus phan phasitung haipano saimandi nang to Kaitorni ble nang to Kaitorni nukhungni ble nang to hamjago mani Kaitorni nukhungni borok Kaitorni busable nini phasigo phaimanya
nini bus kang basa paimanya a virus nini thanyo kaplang paimanya saiman side hallelujah amen Kaitor belai kaham suna hamjago tamni hunba bo bini sharirokno nini bagai tholnai Kaitor bini sharirokno se nini bagai ro hornai pu wow hallelujah nini thanglai su khlai thanirogo nono morokna bagai sorgoni swari tongo nono morokna bagai nini body gatsu sorgoni swari okay sungsani foji rogya sungsani shankrak rogya Kaitor hormani shankrak Kaitor hormani swari Kaitor hormani aphan ganang swari kebo phano bathari manya aba hai swari se nini body gat nono moroknai nini logi tongnai tamno kirijak bana hor hni kirijago haida nang aisu khni kirijago haida dibar kiring hni nang kirijago haida ha juddo hni nang kirijago virus hni nang kirijago kirina nangliya nini bagi protection tongo nini bagi bodyguard tongo a bodyguard sabo sorgoni hazar swariro sabro hormani nini ani babu kaham Kaitor hormani hallelujah Kaitor kaham tong thokside khapang srangside muniside yapri shaside tamno tui dukho nangjagoi tong ha samung bo srapchani bagi seble hai diba side bosor jora sawana amprte sara nangle eble but Kaitor mani langma abasike secure kha Kaitor mani langma ophola abasike secure kha keboni khomata kari kha abono botharnani abono mesen nani ga phola Kaitor mani a phanganang phola sa tabu nini bisingo honkeba obosakbo phanganang khanable obosakbo hamari ganang khanable obosakbo koplayang khanable obosakbo bahaina kebo nono hamyawo thiklai manya ba butok khlai pe mano thapara rwthai mano hamya sawi mano nono ba nanglia tainin rabo nang bujak phano tawana sidi nini bagai bujak khamane nang kesen khaba ya Kaitor KOK ni bagai nang bujak khable Kaitor KOK ni bagai nang hamya sajak khable Kaitor tongmani bagai nang hamya sajaka Kaitor tongmani bagai nang butok khlaijaka aboni bagai nang bakha tongthoya tangdi habang serandi hamsajak senang tala Kaitor ni bagai nang bujaka tokjaka lasima singsa khlaijaka nang hamari ganang nini extra reward tongo nini extra hamari tongo tongthogi hallelujah hallelujah so phari aboni bagai no soitan Kaitor ni KOK khognani nai tongo chini aroni bahake Kaitor ni KOK ro saitlangi man chini aroni bahake Kaitor ni KOK khogoi tlangi thangi man bahake sino Kaitor ni KOK sara toni man bahake Kaitor gărei ke sino toni man abo soitan ni planning a planning no nung saiman sidi success ta khlai di bono boje planning te himi tongmani abono success ta khlai sidi Kaitor ni KOK ni bagai jora kwbáng sidi Kaitor ni KOK ni bagai yapri sidi Kaitor ni KOK bai ke poito ganang ngdi poito kwbáng di te kaplai ke yapri sidi soitan ni planning no destroy khlai di soitan no destroy khlai phaible soitan no destroy khlai di tabu Kaitor ni KOK bai je KOK ni naroni soitan khogoi talanga nai tongo a KOK bai ke soitan no damrok di soitan no destroy khlai di kotol di kini sadi ongkhori ma thanglai soitan ni odikar kari soitan messenger no tonglai yafa tola no tongsinai bini khomota gărei kha chini langma kaplayang nani tangai because Kaitor ni KOK bai se kuplong kha hallelujah praise the Lord maramang kha musasak bless dang kha maramang kha musasak hamare dang kha kebo tei nono sikri da man paisino kebo ni khomata tore tong nono sikri nani kebo ni khomata tore tong nono sundru nani kebo ni khomata tore tong nono tei klebra nani kebo ni khomata tore tong nini thaniwo kaplang phajani tai yes or no gărei kebo ni khomata gărei tei chini langma phai ras khlai painani soitani khomata gărei soitan messenger ka Jisu Kristo bai messenger chu soitan so saiman sidi chung tabu kaplai osi phan ganang osi hamsajak category osi bial gărei category osi bemar gărei category osi virus gărei category osi खुशी tong thokmung ama hai jago susudam hallelujah
Kaitor belai ke sono hamjago. Sono kibia bo sono yakaya. Amen. Hallelujah. Paling tina sono situ. Kaitor sono belai ke hamjago. Bo sono kibia bo sono yakaya. Amen. Obakin sono keplai ke ya perishalai nai. Ang narok abono ozarawo sanani muchungo. Kaitorni KOK blessing ito mo ke. Kaitorni KOK mo na hamaring ito mo ke. Narok ni testimony rok. Chikon sa video clip rok klai pa narok rahordi ani WhatsApp number ro. Hake Kaitor sa blessing ito mo. Kaitor sa nang blessing ito mo. Kaitorni KOK mo nang slajag ito mo. Te Kaitorni KOK sa busat pan ganang. Nini testimony ba borok saiman sitan. Borok ni life changing sitan. Tini kabang manango klaijag ro ongkhori phaiman sitan. Nini chikon sa testimony ba. Hallelujah. So Kaitor hamaring ito mo. Kaitor blessing ito mo ke ba. Padi. Sini keplai testimony ba keseng. Kaitor mong nasung sa saklay layan. Ja propano siap mano naro angle tabu reading ka Kaitor ni. KOK ba yang blessing ka ta blessings man mani kong nang share klay nai. So naro chikon sa ka video clip klay di 2 minute 2 minute rok ni. Hake video klay ri hordi. Hake page lo upload nang nai. Ikabang borok blessing sitan naro ni testimony ni bising te. Hallelujah. Praise the Lord. So naro tomong no the body of Christ of ministry wo naro yafana muchungo te Kaitorni keplai tebo. Mong sung sa ke keplai ke lobjak sitan. Hallelujah. Aba hai muchungo ke naro yafari bo mano no problem. But naro ni choice. Naro yes the body of Christ of ministry tebo sung sa sang sitan. Te prahaste ganangai Kaitorni KOK pirjak sitan. Te prahaste ganangai borok blessing sitan. Te prahaste ganangai borok hamsa sitan. Te prahaste ganangai borok. Okay, menang ni ongkhari phaiman sitan. Te keplai ke ya prishoi Kaitorni mongno kusuk lobi man sitan. Abai muchungo yes on ministry wo suk sitan. Noro ni aje buslei. Akabas harjak sitan ni noro muchungo ke ba noro sarna muchungo yafana muchungo noro thani choice. Okay, but kya bai first tak lai jak di. Sarai srang ni Kaitor bai apno yafan di. So noro yafana ni bagai already description noro jak tongo. Okay, bagai yafan nai. So noro nai di de yafan di. Amen. Musung kangke, but ang may sazagaya, ba ang may dagi jagay buya. Kaitor kaham, bini kairok ma hamzak ma paiplaya. Sama belai ke hamzak ucini Kaitor. Amen. Pari ka tinasang ng sitan. Hallelujah.